Lah lamo kami dek babansi rabab tasanda di pamatang, lah lamo kami dek mananti ko mah Malin nan alah datang. Sanak, tentunyo di pagi yang berbahagia ini, tentunyo Malin ini sadang barado di Sitebar, sanak, tapeknyo di Jumbatan Baru. Sanak, dalam rangka acara baraleknyo Veron dan si Kepir, sanak, anaknyo Ibu Aprita. Sanak, di pagi ko banyak rangkaian acara nan ka bicara awak sasi, sanak. Makonyo, baa pulo mode rangkaian acara, sanak? Jan kama-kama. Taruih saksikan, saksikan pokok sampai abih baa mode acaranyo. Karena beko ado acara adaik saradaik di Minangkabau, sanak. Ado pulo penampilan tari galombang, ado tari salendang, ado tari piriang bagai, sanak. Sanak, makonyo, acara Kucindan Minang ko khusus untuak baralek bagai untuak acara apo pun, sanak. Sanak, baa pulo mode rangkaian acaranyo si Veron dan Kepit ko, jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang spesial baraleknyo Veron dan Kepit. Jan kama-kama, kuta lagi cerita. Lah lamo kami dek babansi, rabab tasanda di pamatang. Lah lamo kami dek mananti, ko mah marapulai nan alah datang. Batagak batu palado, tampek urang mangaleh sakah. Kami tagak basabab bakarano, alah sipakaik silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Ambun satitiak dalam parak, basalah daun bungo kacumbuang, lalek aianyo ka Malako. Ampun kapado niniak mamak, sarato jo kaum bundo kanduang, tapek sadonyo kaluarga nan datang. Dicabuik indak tacabuik, baitu bana lalang di padi. Disabuik indak disabuik, baitu bana sanangnyo hati. masih baraleknyo Kevin dan si Veron di acara Kucindan Minang Padang TV. Putar lagi, Cik Wida.